Cobain cirengnya guys, sarapan cireng pagi-pagi. Full ayam isinya ya, isinya full ayam nih kak. Buatan sendiri. Ini martabak beli ya. Pedas. Kita cobain martabaknya ya. Di tempat aku ini 2000-an, satunya 2000. Sate potong gini 2000-an ya. Enak, enak guys. Panas, apinya panas. Sana main. Sana main sana. Apanya kuat banget.